Siw mae'r Prosecco, trydydd pedwerydd bob hanner? Mae'r Prosecco yn mynd yn gret fan hyn, Daf, ond fel wedi si ar ddechrau'r raglen, nid dathliadau yw hwn, ond gwaith. Wrth gwrs. Felly, dyn ni'n cael bwrw ymlaen ar modeli, digon am bobl diflas y byd, dyn ni'n cael siarad am y modeli sy'n wastad broffesiynol. Felly, gyntaf i gyd nawr, mae dyn ni Christine. A Christine yn edrych just y peth yn y wisg yma. Chi'n gwybod beth? Fi'n credu petai ni wedi gallu mynd mas i ddewis rhywbeth fy hunan ar gyfer Christine, dyma beth ydyn ni wedi dewis. Oherwydd, chi'n gallu gweld i mi ni gwisgo lan dydd Nadolig yn gwisgo hon, wrth gwrs, byddai Christine wedi bod i Marks & Spencers, byddai wedi prynu ready-made meal i bawb, so byddai dim sarnu bwyd arni o gwbl fan hynny, byddai wrthi prosecco trwy'r bore a twymer bwyd yn y microdon, byddai'n handi iawn yn hon. Ond blowsen silk hyfryd o so chic yn Bangor unwaith eto, mae'n bert iawn, mae'n ysgafn, ond y sgyrt yn gweithio'n berffaith, Jerry Webber sydd wedi cynllunio'r ein. A beth sy'n gweithio fan hyn? Chris, lle di'r rhedeg dy law lan y sgyrt i ni gael gweld? Oh, mae'n newid patrwm, newid lliw. Yeah. So ar ôl i Chris i'n gwbennu mwytho ei hunan fan hyn, fe welwn ni bod y patrymau'n bert yn o fe. Dwi'n ddim rhy amlwg. Ond mae hon y fath y sgyrt unwaith eto ar flowsen sydd ddim... Dwi'n dillad yma ddim yn mynd allan o ffasiwn. Mm. A chi'n bod beth bydde hon yn hyfryd gyda? Petai Chris yn gwisgo hon gyda jumper polo neck hifen. Hyfryd. Mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n neis. Lovely. Gweithio'n gret. Diolch yn fawr i ti, Chris. Diolch yn fawr i ti. Nesa nawr mae dyn ni Gabriela. Na, Hayley. O, Hayley, sydyn ni nesa? Ie, yeah, Hayley nesa. A fel eich gweld gyda Hayley nawr, ni wedi mynd nôl i ardal Aberystwyth. Felly, ni wedi mynd ar tymheredd lawr ychydig nawr yn amlwg. Mae'r blowses sida neu'r satin blowses yn ffasiynol iawn ar hyn o bryd, ond mae gofyn bod nhw'n oversize. Chi moyn nhw yn far. Meddylwch am ffilmi ar hyn ffilmi y Pirates. Right, a'r okay. Blowses mawr mae'n clymu wrth y gwdd. Mae'r ein ar gael mewn nifer o liwiau gemau yn y siop sydd yn gret hefyd. A mynd wedyn gyda par o jeans sydd yn y defnydd sy'n edrych fel lleder en mae'n nid lleder i nhw. A felly bydd yr unna, ydych chi'n y cwbwrdd dillan yn barod, felly bod chi wedi prynu nhw'n closet a bych chi'n mwyn gwisgo fe i fyny. Beth ni wedi wneud wedyn, wedi troi, ni wedi cystlysu ymlaen sydd yn codi'r cyfan. Y bag wedyn o River Island, ond bag yw hwn i chi'n prynu fel anreg sydd llond nwyddau harddwch. Ond unwaith chi ddefnyddio'r nwyddau harddwch, neu tynnu nhw allan y tŷ, mae ydych chi bag bach hyfryd fan hyn, naill llai bag achlysurol, neu bag i gadw y polir o bethau'n tŷ, ond yw e? Ydy. Mae doi beth ydych chi yn un, a wedyn os ewn ni lawr at y trad fan hyn unwaith eto, beth wedi'i wneud yw mynd am esgyd fach eitha hen ffasiwn o ran styl gyda y blaen yn sgwar oherwydd o'n i'n dwlu ar y bwgl mawr air yma yna fe oedd yn codi'r cyfan. So, jyst i ddangos bod dim gofyn bod y dillad allan sbarcl, gwelwch chi adio y sbarcl yna gyda defnyddio rhyw fath o gemwaith, a todion, y bagiau, clustlysiau ac yn y blaen, a mae'r cyfan wedi'n cael ei godi ar gyfer popeth. Pan o'n i siarad am wneud torch gyda Kevin, oedd ni gyd yn gweud mae'n neis i weld y lliwiau yn adoligedd, a mae'r gwyrdd yn un o'r lliwiau. Mae'n rhaid i weid, o'n dwlu ar y lliw gwyrdd yma. Erbyn yn beth rhyfedd i weid am y lliw gwyrdd, mae'n wyrdd cyfoethog. Ydi. A enwedig yn y satin, mae'r dyfnder neis yna. Diolch yn fawr, Hayley. A hwnna'n edrych yn gyffyrddus iawn i wisgo fyd. A nawr mae Gabriela, dyn ni. A ni di mynd ôl i Port Talbot at Luna Sifnen. Nawr, dyw Gabriela ddim wedi cwcan twrci yn ei bywyd. Mae'r ifanc. Felly, mae Gabriela yn mynd i fynd siwr fod draw y tîm yn gyd y cu. Mae wedi cael dillad newydd ar gyfer Nadolig, oherwydd mae'n dod o'r ardal hynny, sy'n nabod y siop yn dda. Felly, ffrog fach satin diddorol iawn. Mae yna waith hyfryd ar y sgwyddau. Os yn dreid i roi rownd i ni, Gabriela, Kevin neis i hon, ond dyse. Felly, llawch chi gweld Gabriela yn gwisgo hon, i fynd mas felly i gael diod gyda ffrindiau yn arwen a diolch Gabriela at y Nadolig. Gallai fy'n gwisgo hwn dydd Nadolig. A chyma beth, os wedi oeri, taflu jumper mor cwtsle dros i benni. Mae sgyrt fach satin, da chi, a felly boots lot mwy flat yn hyn. I ni wedi gwisgo fe fyny gyda'r di, ond gallwch chi'n dod i bod math o liwiau gyda hwn unwaith eto. Yr atodion yn dod o River Island tro yma. Ie, a mae'r lliw yna unwaith eto, lliwiau cyfoethog yma, dyfe? Lliw cinnamon, dyfe? Ydi. Nawr, fi'n gweld yn y byd priodasau, mae lot yn gofyn am morwynion yn y lliwiau cinnamon adeg yma'r flwyddyn, chyma, dyfe? Ni'n gyfarwydd o'r lliwiau hyfryd, mae'n symud mlaen o'r hydref i'r gaeaf, a mae'n mynd i fod yn adoligedd iawn, ond dwi'n dwi. Ond mae'n rhaid fi, dwi'n licio hon yn fawr, mae'n ffrog fach hefyd, byddai'n gret gwanwyn a haf, ond dwi. Ydi, neis i ti'n westau priodas. Yn bendant. Ie, diolch yn fawr i ti. Diolch, Gabriela. Diolch. A drwy wirthiau, sneb yn deall, mae Christine wedi llwyddo i newid.
Brenhines a quick change. Brenhines a quick change yw Christine. A ni di mynd nôl nawr at Robrys fan hyn unwaith eto. A fel o'n i'n gweud, yn Robrys, hyd yn oed bod chi moyn gwisgo lawr, chi dal yn gwisgo i fyny. A'r flowsen yn gweithio'n gret fan hyn, popeth sydd yn ffasiynol ar hyn o bryd. Bach yn fawr, mae'r llewis mawr, llac, moethus yn dangos bod digon o ddefnydd yn y llewis. A gemwaith bach mae'r blaen y cris fan hyn wrth eto. A i fynd gyda honno, ni dwi'n bag oedd ni yn rhan cynta'r raglen. A trwser D. Ond os droi'r Christine Rowan, dwi'n wylo ni wailod y trwser. Mae'n bach yn posh. Mae trwser bach digon posh dyn ni fan hyn. Mae'n chwb beth, bydde hon yn neis nawr, fi'n gwybod, fi'n licio meddwl am gwahanol ffyrdd i wisgo. Gwedwch bod chi yn mynd mas gyda ffrindiau ar ôl Nadolig felly, bod chi'n mynd i gael mas i gael pryd o fwyd, bydde chi dal yn gwisgo fyny. Bydde chi'n dod i felly, top neu jacket bach di, y trwser yma, a boots di. Yeah. Oherwydd bydde chi'n gweld sglau yn y trwser wedyn, ond mae'r flows yn un fachandi iawn unwaith eto, bydd hi'n y cwpl dillad, beth o bainydd. Yeah. Bydde chi ddim quite yn siŵr beth i wisgo ar gyfer rhywbeth, mae rhywbeth fel hyn yn dod mas o'r cwpwt ac just y peth. Fi'n credu bod ni moyn gweld y streipen yn y cefen. O, os ewn ni lawr eto, Chris, i weld back y trwser. Ni weld y cefen eto. Conny, gweld y fan'na. Mae rai ni ddangos cefen y trwser, neu bydd Jewn yn Robrys boi sgeiffi ain. Ac mae wedi gweithio ni bod rai ni ddangos cefen y trwser.